hake aguli Astable ground no Thansa ni rally amono tuyi daily Tiprasa lukurong no koi tong Bubagra hake tini hai tekesa push khlayuka je jung alada ngi tong yawi jung Thansa ngi kaisa notice ngi jung kok salanyai amono fainai 27 November Thursday ha ke sangrong salo 10:30 ha ke 10:30 o Astable ground no rally khalainai Thansa Phunuknai Thansa anglainai Thansa thanglainai akokrong no Bubagra sakha hake rally o gathering je engnan hai tongmani Astable ground aguli wo o jaga wo notice Thansa ang tongmani norok jotono saimano Bubagra songrok tai Meghalaya ni CM tai kwbangma leaders Dima Sauni Karbi Anglong tai podre pod notice ni je state tongnero hake a jaga ni je leader tongnero joto phaiye o jaga wo Bubagra no logirwi Tiprasa rok no logirwi amono no Thansa hnu chini Tiprasa rok tabung nangai tongo chin Tiprasa rok tabuk je problem ngi tongmani amono to kok sanai hake amono joto leader miri wine kok salanya amono one notice hayake kaisa notice joto Thansa khlaye o jaga o kok salanya chini problem pro joto borok phai chungno logirwi sanai bongni problem pro bo chung joto logirwi kok salanya mo hake amono tuino Bubagra kwbangma bo sawi tongo je mokol kiori tongo amono tui amoni bagino Bubagra bare sawi tongo bini Facebook o post ruwi Tiprasa rongno bo kobogi tongo 27 tarik ko phanyani bage hake amono tuino miya rok bo post remani nukuna 26 tarik no horjoratui jungno Tiprasa rongno a jagao program khlainani bage samung khlainani bage a jagao jora rejagla amoni bage kwbangma workers tai kwbangma je leaders tai volunteers rok a jagao kwbangma khai a jagao samung khlainani bage matoni nai kwbangma problem create ingya tui hinai Bubagra miya bo amo Facebook post roi tongo tomani bage male bo sawimano tai amo bo simia kwbangma Tiprasa na saimano kwbangma je osgang rok situation ngi thangmani titi edition ni andaro amono tui kwbangma problem create khai borong no tese Tiprasa no je Tiprasa ni kok sananyo je borong majra bermani kwbangma ulo hake a majra bernai rok bo Tiprasa no hake je hok akong no jungo jagao sanan thanglia hake program o je 27 November je program o thangnani bage sob tiar tong amo nor communication ke shahar di Bubagra to amo Tiprasa lukurong no kobogino tongo te kwbangma Tiprasa rong ni kok rok bo sawi tongo Tiprasa rong ni hangkre khlainani bage bo Thansa jung Tiprasa joto Thansa mani yagulo bo chini kok soksu yangai je notice no Thansa khlainani bage je chini kok je samani bongni bo kwbangma problem tong Tiprasa ni hake amoni bagini chung joto Thansa khai je chini sanmung no sanani hinai bo Thansa no naye o program bo Thansa no tuinyo hake baksa buksu Bubagra songno chaya sanai rok je bongni bodol Tiprasa tabuk tidul tongnai bodol ongno je chaya sai tongnai rok Tiprasa ni kokte sai tongnai bodol ongno chaya sai tongnai rok hake at least samung rimia kwbangma Tiprasa rongno je borok renani hini samani hake bahele rimanai ba ayang onyo je tui tongnai rok se hapang tui tongnai rok so onyo nga gaba hake Tiprasa rongno je kogremani riya hai riya ni bong bodolo thango hai ini kwbangma social media ni bising tui nungjago at least Tiprasa rongni hamgreni bagile kok sai tongna bele nunga jaga thangjao di agi rogo chung nugo sarai rogo Tiprasa rongni mungsa kok sajagya wagma sarir kanyo bas paikya tokma sarir kanyo chup e amti bai udang ba future amo bai kre hasi wag masa tong masa amo bai future kre nini future nga kai amo permanent solution ake amo manani tuknai hasi nung u bazar mani paima haya ang doripla pare de hai ni samani haya mo nung amo ekdom seklai mangma tongnai ekdom sanplai mangma tongnai ekdom kha logoi hasi ake se borok jala nang jage amo no hi nai paise de ekdom jala nangjak suka haike ingna nangan haje Tiprasa ro ake angor tongmali biko tabu bamti meya ko hai meya ko ne ama sawing ya at least Tiprasa ro kok sai tongna bele nung thangjao di national ni bodolo thangjao di a jago thangin nung Tiprasa ro kok nin thaisa da khana no wag rejangnai tok rejangnai jakiri to nung ta kaham bo jaga hamya je bukhabai wansugui pisa ni bagi wansugui nini tabuk chawi thangnani nini kisa jora 1 mas 2 mas chawi thangnani ambai wansugya oi long time je nini busani jora te am wansungna nong hasi age baima tong communication te sahade am kamda na hamya kok samani o video na sajaka like redi channel na subscribe khadi bell icon click khaji je puro katal video dawa nong noro nori bage sogne bage age hambai khulumka।